sama parsinabul. Kali ini kita akan apa? Tentang pernikahan, tentang parsinabul. Tentang umpasa baru masuk. Kali ini kita akan tayangkan di YouTube kita. Kemarin udah kita tayangkan di YouTube. Gimana cara pernikahan baru-baru masuk. Contoh ada kelompok. Gimana permasukannya dalam bahasa Batak, umpasa. Nah, songon dia do carana, Pak. Songon masuk, songon i. Jadi, hami pe mauliate dohonon nami parjolo di Tuhanta Debata, ala hubereng hami perkawinanmuna denggan jo singkop saluhutna. Alani i hami pe donganmuna martangiang tu Tuhanta, asa anggiat hamu keluarga na denggan hamu, di tonga-tonga keluargamuna, di tonga-tonga masyarakat, umumnya di dukun ni Tuhanta. Saluhutna, nangkin nunga jalo hamu pamasuon parsaripeon na imbaru, marhite naposo na di bagas joro i. I ma pehon hamu hata ni Tuhan i. Asa anggiat hamu keluarga na denggan. Gabe hata ni Tuhan i ma, na mamungka parsaripeon na imbaru hamu, sude na holom tungkot ni landit. Molo mangasahon Tuhan i hamu, ingkon gabe denggan ma keluargamuna. Asa anggiat hamu keluarga Kristiani na biar mida Debata hamu tu joloan on. I ma dohonon nami di hamu pangoli nang oroan di bagasan tingki on. Hami sian donganmuna, dohonon nami hata ni umpasa na tua-tua. Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu ma saur matua. Na paduahon dohonon nami ma, na nia ma antong pagabe na di tabo-taboan. Arimuna na dua do gabe, na olo hamu marsipaolo-oloan. Asa andor haruka ma togu-togu lombu. Saur matua ma hamu na dua, huhut tu joloan on huhut patudu pahompu. Na paopathon dohonon nami ma, songon hata ni umpasa na tua-tua. Asa mardalan ma inna polisi, ro sian padang sidempuan. Molo na mamungka parsaripeon na imbaru hamu parrumatanggaonmuna, molo hamu marsalisi di iboto nami dohot lae nami, unang hamu manigor, manarik sirang. I ma sian hami donganmu, sian hami donganmuna naposo. Mauliate godang. Baru molo nga sae ni hana itu, Pak. Contoh, nga ipasahat ma manang segala macam. Baru sesuai penutupna songon i. Boha do cara penutupna, pangkataionna songon i. Oh, ala nunga singkop be, ijalo hamu angka pasu-pasu sian amanta raja natuatua na di jolo. Dohonon natuatua umpasa ma dohonon nami di hamu na dua. Asa tutu ma inna dur, tio ma inna lote. Sude hata pasu-pasu angka na uli na dipasahat ni amanta raja dohot hula-hulamuna tu joloan on, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Dohonon nami marpudi, ala na marpungu sirang ma hita. Asa napuran tano-tano marngging marsiranggongan. Tung ingatta i padao-dao, tondinta ma marsigomgoman. Oh, holan i ma nate. Oh, gabe horas. Baru langsung ma laho. Oh. Oke. Oh, tentang aha te? Tentang pernikahan ate, Pak? Oh, no. Tentang pernikahan ate. Oh, no. Angka dongan ate. Oh, no. Songon i ma tanda umpasana. Umpasana. Oh, memang holan i do umpasana? Godang dope, ate, i ma. Godang. I ma tong inti-intina ke? Inti-intina. Oh, teknikna te. Oh.